Tras tantos años de escritura, tengo más preguntas que certezas. Intuyo que es la poesía, la siento, la presiento en el aire, en un ritmo que se abre, en una mirada, en el color del cielo, en el sonido de las cosas, en el ritmo del agua, en la tristeza de los hombres. La intuyo y la miro e intento reproducirla en mí para evitar el caos.